Itum abarim KPLP R Chingri Asong pen lamthe isi keningje dam ke lahenlo. Aphrang jitu song throk pen kachingvai, list kipi aphuthak, board chairman list kipi aphuthak, laso atengsi dothot nangji, lapen itum angkrak pen birta kelong ateng ke lahenlo, Kangbura Rongpi mate Elias Atur Rongpi, alangliphansi board chairman pi pu aphuthak ke nelitum KPLT R a group hoi pen ke chidondunde ke lapen chidonde. Lahenlo alangli ke trainer aphuthak kali, alangli aphan ke asap pu, PRO pu, nelitum kanghon pen pekponlo, alangli nelitum senior junior pu chichinine pen alang arkan pap arkan pru labang nelitum chidonde ke. Senior junior chichinine apak le klem dam hitame. Non ningje tame council along punoi, komat aphansi CM kechocheng, ba komatsi council kecharicheng, khula ason athaksi respect pinangji. Lapuson athaksi song keklem punoi, ajat ason keklem punoi. Isi abarim mate founder atum aphan respect pipen alang labangso aphuthak aning mathasi alang ta dengdun nangji, ba klem nangji pulo. Lapusi nelitum songhoi la, KPLP R asonghoi kadokave cadres officer do-an nelitum, bang pharo phli bak do tame Atur aphan chidonde. Mate Kangbura Rongpi aphan chidonde. Nelitum aphan, nelitum hul asor ni song throk pen kachingvai ahut, Hambi Hotel along kachingvai, hus ahut a-list atengsi board chairman abangke long nangji. Lapu-an henlo neli hoi pen kaningje. Mane ante nanglitum chichinilo ma? Mane la alangtum masi pekponpo kat atum. Mane angkrak pensi nelitum birta long. Seta birta kelong ta ahok det tahai. Athe kisuman alam nelitum, kisuman ke lason longlok ite mati di. Apotsi nelitum first pen pherangke atum aphan tame ba news tame nelitum press meet tame do nangkok. Kopi aning kangsamse pensi nanglitum Kangbura Rongpi aphan board chairman pinangne pulo. Peklongle. Peklongle pulo. Mane alang ke kopilo pulote song along ke inut trainer, ba trainer kali pusitame, monit atum aphan kanghon kangjinso, mate monit atum aphan isi respect pen, mate monit aphan la kadokave kethan ponthek abangsi board chairman ta do nangji. Kanghon pon-i, monit atum ke keduk do, keplang do, hula kumame abangke keduk det pensi nangdun tahai, hula aphan ta inghon ponthek nangji. Okor la thekserlo, laphan chinilo la kali. Keduk keplang ta monit ke isi ya. Lahenlo. Tangte nanglitum ahin pen komat abangphu aphansi board chairman pivek nangji pu kemang do mate. Nelitum ke akemang lahenlo, nelitum ke founder do, ajat tame chitim ingphat kechek hu kelele pen bang bora po chikak do, Ram Rongpi aphan le pekte nelitum ningsa. Pen alangli nangkeja pensi lapu pini an lapuson song, KPLT pu rothom rokli ta nangdo. Halaso neli tame non welfare along ke finance secretary, neli ta hula bang koi rapo kachikak dun huda, abang pulo. Apotsi lapuson pulote neli si board chairman dengji. Neli tame neli dengde. Pi apot pulote senior junior alam do, neli ta training ende. Hula Atur Rongpi pu amonit ke trainer kali. Hala ke thang chinine, kedar atum aphan, mate korte atum aphan, ba officer atum aphan, kosonsi kachingki ne kachethan ne, la kali. Lake alang thekthe. Jongsi nanglitum alam patoite pen pekpon bor-idet pulo tangte nanglitum kopilo kevang nang kedeng thuji ke? Nelitum lake protest, si protest pu nelitum ahoi pen kenangne pu labang ke nelitum protest pu. Lake kedar atum chingrum lapo. Inut banghini la kali. Bang pharo atum, bang pharo pi nelitum chingrumpo. Kedar step. Sitame Ram Rongpi aphansi pekvek na. Ram Rongpi aphan pekvek na. KPLT R pen abangke. Kaka aphan ke lasi, CM aphan lasi tuning dulu. CM aphan, CM sir, jitu non song throk lo. Song throk, chitok ni, chitok lo, mungsam do ni, la kadokave CM sir nangjaponlo. CM sir, sitame nelitum akachiningri nangdengvek ni. CM sir aphan kisuman atum ke non kedamtang keson keson pu belek alam do, kasorsar do. Sitame neli hoi pen ke alangli Keklem pon angdeng, kisuman angdeng neli theklong. Mesen. Angdeng kali non kedamtang apor keduk kelak aphan dam kerap. Lapuson abangphu ason athak nangji nelitum Ran Rongpi aphan sitame. Lapuson alang sitame kanghon kangjinso dopo. Kesung holo pute. Lapuson hi lahei CM sir tame. Hula kadokave aphan akanghon ason athaksi pini la nelitum kachiningri alangli dengvek nangji. Non ma nanglitum asong esong pensi deng-ikchot laso step abang ke khamkhe-ikchot aja mate akaprek asong sitame ke khamkhe do ma kada. Akaprek asong do ke bang kuching vaivetlo, bang welfare pen ingvaivetlo, bang dovetlo. Bang atum alangtum dovetlo. Chekroivetlo. Chekroivetlo. Ingsamjinlo. Nelitum ke jitu nelitum welfare, ex welfare society pen abarim ke-penalty pen nelitum kachetoidun abangphu aphan pekponpedetji angring dokok ajoinesi nelitum pini press meet do nangkok. Akaprek kaprek atum ke bang dengji athai avelo. Hula atum ke kopi porok te alangtum kachingvai pen kachetoidun pen mesenlo, apotsi inut banghini atum kechokche kedo pen amatsi laso angdeng ke pon kangdang. Pini Tongsekot Amei Chokha aso press meet along media korte atum apor deng pen aphan aphrangsi kero pilo. Pini nelitum bangso press meet kedo nangkok mate nelitum bangso amei pen chatai pen pachini jang tung along. Je nelitum kedamtang song throk aphan nelitum kachingvai along. Nelitum already nelitum welfare society ahin pen nelitum chongvaidunlo lapen laso atengsi nelitum alanglitum aphan amen pidun-iklo. Lapen bangso amen ateng pini ako nelitum angkrak pen birta kelong abang ke alangli amen abang ke amedesi akaprek amen si do-ikok. Lasi nelitum welfare society ahin pen nelitum pachini jang tung ke lalo. Nelitum song along pulote nelitum ta keduk kesung dopik, lasi nelitum KAAC pen nelitum aphan, juntu nelitum aphan nangkepek ponji do, song throk aphan ta isi isi board chairman do, lasi bangso along nelitum kami chingvai pen nelitum welfare society pen kadokave chingvai pensi nelitum alangliphan chotoidunlo. Lapen je nelitum ningthelo alangli keduk kesung nelitum osomar kadokave aphan nanglangpon thekpo pusi nelitum kadokave chingvai sa pensi bangso alam nelitum alangliphan chotoilo. Lasi tame pini abang ke laso alam along abang ke ako kaprek si nangklang thurong. Amatsi lalo nelitum welfare society hoi, neli ke president, neli men malong atum. Nelitum hoi pen kachiningri abang ke lalo je CM sir aphan aphrangsi kachiningrilo, lapen alangli ningthe, alangli nelitum alam accept vekji pen ningthesi alangliphan pini bangso alam pen lamthe kachiningri ke. Je, nelitum hala, nelitum song throk pen kachingvai, party nelitum Hambi Hotel along nelitum kachingvai tang ateng, nelitum akehai Ran Rongpi aphan, nelitum amen chopidunlo, ex kiba chairman, alangliphansi nelitum hoi pen ningke pipon nangpo. Jongsi nelitum alam pen, non bangso amei along pen jongsi nelitum kachiningri pen jongsi ako kroikredet pulote nelitum ta ako penap penap dik sitame nelitum ako la nelitum social cadres do-an sitame ako puthot nelitum bangso alam ta ako puthot press meet ta do nangkok tahai lo, pa protest ta tahai lo. Mane nelitum abang ke lalo, nelitum song pulote akeduk kesung kadokave ta chini kenangsot pusi nelitum aphan ke chairman, nelitum aphrang pen ta senior lo, alangli senior leader pusi nelitum KPLT along alangli founder lo, nelitum pini KPLT one nelitum kangdang along ke alangli ajoine pensi nelitum pini kangdang along, nelitum aphan ke pini nelitum sorkar pen chetok pen kadokave non monsam along van le, van lo. Lasi son athak si nelitum non monsam si dobomlo, lasi bangso mane nelitum aning kangsam along abang ke CM sir abang ke si, nelitum chunri. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathonkok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lapen isi alam ning chibi iktha, nangli 2400 atangka chepadam pen chiklo jon phli apharman Amar Jivan adavai long ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Pang ke bortoman la Amar Jivan adavai pen-dun pen. Jolai ri 13 katimi, tharja, hai bang sap ini pon bom. Phasa ti pi jon bang ke. Ako lasi ako non kache-en thulo. Klardak pen kachiniji aphan 7552645478 along humri iknon.